chiarero botuko kubwatekana na amakweli yobotutukanu ayanyarako bagakwene sensemo ya Kiogoro magega y'abantu batamenyekaniti kumuchirira omongina oyo momoncho ya sensemo eyo na kumubeta emeyo goikerogo kwa bwo kumutiga omwanoye amone chingo mabono ni gwegati y'abamenyekorwa sensemo ya Kiogoro banyarako bagwesokia na kuboria serikali yagendere ko batingalia obolendi sensemo eyo asebatebire ni go bagendrete ko bakomenya amono boba kurengana nabarabo nigo baburira sentunde ndabanyanyimbo kurwa sigeta sendi ya Kiogoro banyarako babagokora obolendi boisa inane ne chinga kicyamugoroba una enchira eyemo yo kubaenekalia obolendi bwabasobokare bwabubakira lituko Usubatiye ke Gusii tanya goitwa enyiborero tanya goitwa naende abana baitu barega begipigipigi mbasumbogete abantu ngo bakira baba arash security is not all good tutagete abantu bako patrol chia ready kwa mubegeta kwa tebete nga e patrol e korekane maximum no nya catchment ya Kiogoro station ere ntambe yige tabaka minyinkwa aso mwenzi bokobe yango torole e patrol e gokorekana burungu para makobetu muntu muyo obongo bwa embare ngibi kazo konye busana abana bagyutenya so bakungaina igo nje narwe onyo naki 21 days igongo jamma paresha wanduga omusigari yarwaye agende tore turu abantu barakore gasi yakene ndoko na kuligerira to nako sumbuke myaka yose ingitwa rwanete bitigara polisi yitwa togoskamo